Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ICJ torfóttu Ruáingalla ekkán kúckoborir elan óit fare, incállah, biiznillah. Foila cúrur maze fura Ruáinga koumore aros gorí de mor báiyain. Allar hañsé hát tuliyóre dua goró. ICJ ttu Ruáingar de asé ziyán keis soler, Gambiyaye usong gorí jenosaidor keis, yíanor mutaallik Ruáingalla kúckobori incállah biiznillah ankorib dit fare. Yíanor maze lamba likí añí baiththá gorí onoráre dui hotá buzái di. Aijjattún cúru gorí 2 mac ya 2.5 mac baade muúmikká ICJ ttu Ruáingar jenosaidor mamala yíanore mukammal bafe elan gorí dibo bóle. Aijjattún cúru gorí 2 mac ya 2.5 mac baade. Toi andaz goródde Ruáingare de asé jenosaid goijjé en hoiyóre de asé, jenosaid óiye en hoiyóre elan goríbo. Aró jenosaidor keis baade yó Ruáingar hodún dimand ziín asé uá, hókkor mutaallik, Ruáinga koumi nam Ruáinga, hínor mutaallik ziín asé, hínor mutaallik uddúa elan dit fare en hoór. Ei mamala yíanor maze Islamic country 57 dec sáñt asé, Ruáingar keisor fúañti, ín loi uddúa kule hále 100ttún aró beci, fura Urupa uddúa e Ruáingar keis yíanor maze sáñt diyé en hoódde. 100ttún aró beci dece Ruáingar keis yíanor maze sáñt diyé en hoódde. Buzón né? Tóile Ruáingar keis yíanore baadin cancel gorí no faribó. Kiyólla hédun decóttu maze sáñt diyé, eçé lekédde Ruáingar mamala yíanor hámaká ói aibó. Tóile arbar hoói baindóre, muúmikká 2 mac ya 2.5 mac baade ICJ ttu Ruáingar jenosaidor mamala yían mukammal bafe elan gorí dibo en hoór. Toi hóbor yían zaniyóre Min Aung Hlainge ki goijjé só? Min Aung Hlainge de asé Raciyar doura goijjé. Aijja 15 tarík Ogostor Raciyar doura goijjé Min Aung Hlainge. Raciyar de sinnare loiyóre e bitu estemal goríbolla, bitu mari dibolla. Yían moksod, yían erada rakí Min Aung Hlaing Raciya giyé de. Raciya zaibo eçé Belarus loi dol óibo, ziín Raciyan bolokor maze asé, Bormar uzu, ítara dol óibo, Raciyar de sinnare bitu maraibólla. E Min Aung Hlaing de asé Raciya giyé de en hoódde. Te eçé lekédde, mamala yíanor maze bitu estemal gorí no faribó, kiyólla 100ttún aró beci dec Ruáingar keis yíanor fúañti sáñt der. Etolla bitu eçé estemal gorí no faribó en hoór. Toi eçé ziín cóñça saça hodún dimand asé, híinor maze bitu maillé marit fare, lekin Ruáingar kraisisor mamala ziyán asé, jenosaidor mamala ziyán asé, híanor maze bitu estemal gorí no faribó en hoódde. Te ar Moge de asé Bangali, Bahaña ziín hoór, iín de asé sáf gorí zindigilla boni zaibói goi. Ruáingar ziyán dati nam asé, koumor nam, yían incállah yían ói aibó en hoódde. Buzón né? Tala hoódde, ó Ruáinga koum ókkol, Allar hañsé dua goró, mor báiyain. Añára fura Ruáinga koum óite fura duniyai e Ruáingar jenosaidor keis yíanor uzu sairi de báiyain, buijjó né? ICJ ttu ki faisala de hoódde, yíanor uore bekkún sairi de. Fura duniyai uddúa bana Ruáinga no. Añí yar age hoilam, bazi ókkol, ó Ruáinga koum ókkol, añárattu Ruáinga koumore jenosaid goijjé de hínor zettót maze insáf di, insáfkar ókkole, duniyar dhoóñr dhoóñr kuth ókkole ki faisala der, faisala yíanor entezar maze táa foribó. Eçé bútore Min Aung Hlaing e repatriation goráibo de híin loi añára razi no faijjum. Mog bagi repatriation goráite hoódde híin añára razi no faijjum. Tarár hotá añára fúni no faijjum ar. Añára insáf di, insáfor faisala añára Ruáinga koumottu entezar gorá foribó, bazi ókkol, buijjó né? Te yían óilde, incállah, biiznillah, Ruáingalla incállah ekkán bála elan lami aibó, hók insáf Ruáingalla ói aibó de yían añí acá gorí, incállah, biiznillah. Fura Ruáinga koum abar hoódde, Allar hañsé dua goró, bazi ókkol, ICJ ttu Ruáingar masala yían de asé, Ruáingare jenosaid goijjé, jenosaid óiye en hoói elan goráibolla. Kintu hoi fare de, musolmanore zodi añára zat mara dórmo forok gorí de asé, age goijjílam de endilla goillé, ítara duniyar muntu bana sirif geri zaiboi de no. Fura Borma mulluk tijarotor lainor maze, ekonomikor maze geri agi goi, mumkin aró de háito banna hoi mane mori zaiboi, ítara deker. Duniyar sobur no faile. Kiyólla sanction lagaiyóre tijarot asé ni bekkún bon gorí félaiye. Sina ítarar hoto dibar. Sinattú fadde óile dec no sole, dec torokki no óibo. Fura duniyar loi, Yurop, Amerikar loi, ziba duniyar uggwá alomi uggwá tijarat asé, iba to bon gorí di félaiye. Te alomi tijari gorí no faille dec keéngori torokki óibo? Buzón né, ítara zani fariyóre. Te iín kiyór zoriya óiye de yían tar faiye ítara. Zat forok, dórmo forok goríyore, hínsa ekarot gorónor zoriya fura dec borbad giyói. Ar decór bútore edún fosad ókkol aiccé de yíanor zoriya. Militari hókumote goijjé de yíanor zoriya. Te yá tar faiye. Yá ítara dekér de, zedún koum asé decór bútore, iínoré de asé añára milamici gorí tákiyum, eén goijjum, oón goijjum, bát hábai dite no zafon né. Iín bekkún deka óibo bái. Óde óde, zettór maze arbaró decór maze, mani, ekka cánti mikká óibo, cúru goríbo arbaró óde óde iín. Buzón né? Etolla hoóidde e mosala iín. Hás gorí Borma mulukor mosala. Iín kúla damagattu hál gorá foribó. Sai cúk goríyore, agreement gorí, endilla goríyore ówa foribó, zindigit ar tarare zulum no goríbo, yián hoiyore. Bon táile ówa foribó. Ze óibo goi. Militari hókumot goi, hawai hókumot goi, ze óibo goi. Mog goi. Buijjó né? Iínore endilla gorí, duniyar torfóttu, kúla damagar torfóttu, hagos fottor goríyore, en goríyore, e manúic de asé refugee ókkol wafes di za foribó. Ar decór bútore asé de zin Borma Muslim óite zeto dilla Musolman ókkol asé eriya, iínore zulum no gorí buli hoiyore, bon sain lowa foribó. Toi kena goríyore aram faile faibo. Ére uddá agor furan inte aiyé. Maincé ekkán mesal hoó de, Rohingya zobanor maze, borsát foille, zor fura foille mottor beng mate, meng meng gorí mate. Buijjó né? Te cánti óile mottor óde, ó age goijjíl din monot uçíbo, Rohingya giyare Musolmanore zulum goríbolla, buijjó né? Iín no zaibó goi, iínottú hásá iín tok gorí. Fisán fisán zagói foribó. Buijjó né? Fisán fisán bodoli gele to aste aste iín zaili zaili zaibó goi diri. Etolla hoóidde, kúla damagattu tíyaiyore, United Nation ottu tíyaiyore, mosala iínor hál gorí, ei zalem iínore matai aní tebilor maze, áte tenge tibli gorí za foribó, buijjó né? Ére eto dóilla party ókkole Rohingyare repatriation goráibolla hoódde na, na Malaysia, na Bangladesh, na de asé, de hoódde añára Rohingyar murubbi. Iíne zodi Rohingya koumore militari hókum loi to ók, Mog loi ók, ítara kúla damaga sára, tará nize zodi honó ekkán goródde óile hín honó ekkán guarantee añára kencé no táibo. Age zai zulum gorí, buijjó né? Koum iínore eibar maze áte tenge bañdí fela foribó, kolome, hagoze kolome bañdí fela foribó. Buzón né? Iín añára Rohingya yó tar faiyé ehón, duniyai yó tar faiyé. Rohingyar bútore kissú murubbi ókkol tiañr lalose ba, dollar adde euro lalose, ítarar loi mile, ítarar loi mile en goródde. Iín milai ham no dibo. Iínore yar age bout bar deikká onora, 78 or refugee diya, Rohingya, Rohingya hoi nil di. 92, 93, 91 refugee wafes nil di, yá, yó Rohingya, Rohingya hoi mani nil di. Buijjó né? Te ehóno Rohingya, Rohingya hoi mani nil di, zebolla hoódde hé mana loi no óibo. Beci deikki yar age. Nize ere óde zulum goríbo. Buijjó né? Ekkuare áte tenge hagoze kolome bañdí fela foribó. Zindigi maze lori lori nosol nosol aiyé de ene. Endilla gorí ki gorí felai endilla ar gorí no fare, buijjó né? Yián fura Rohingya koumottu buza foribó, ar murubbi ókkolottu hás gorí buza foribó. Arakan hoóde yián Rohingyar tariki motherland yián. History hoódde. Mui hoódde no. Mane tarike hoódde. Ze tarikore duniyar super power uddá inkar gorí no fare. Hámaha mani za foribó. Endilla tariki uggwá Rohingya koum, buijjó né? History naizó asé. Borma Moge buzai de hín, Myanmar Tamaingottu buzai faijje de. Kabba Tamaingottu honodino buzai no faribo. Ar Kabba Tamaingore duniyar hono super power no mani no faribo, buijjó né? Añí hoitam saidde hotá, eçé Rohingyar bútore ek dhoilla koum no, hoó dhoilla koum añí. Rong loi sailé dót faiba. Ar uddú dure no zair. Cokol surutu dót faiba. Rohingyar bútore muktalif cokol ókkol, muktalif rong ókkol, hala, ranga, dola, sita, bout dhoilla dhoilla asé. Iín kiyólla óiye de, Rohingyar bútore ze gura uggwá no, zat uggwá no. Ettefak ói no faronor sobob udde yián. Buijjó né? Ar ettefak ói no faronor zoriya hók accíl de yián zalem ókkole hári loi faijje de. Kiyólla? Rohingyar bútore milawot óiye. Aijja foijjonto onorattu malumot, añí hoói de yián, cúruttu lóti lila gorí sógil lot faiba. Buijjó né? Ek party mumbai no zar añí. Ehón añí hotá hoitam de ki zano né, mor bái ain. Especial Rohingya zará asó, zará leháfora goijjó, ítarattú ekkán hotá mone raká foribó de. Rohingya hoódde híba Arkanor zominor uggwá nosoli koum. Moge inkar gorók goi, killing keci ek cómot gorók goi. Ítarar decór bútore Tamaing ottú buzái faribó de. Killing keci gorí faribó de, decór maincór loi. Baár kule zibá Kabba Tamaing hoór, Duniyai zane, duniyai zará tamam leila gorí tará zane. Rohingya hoóde koum ibá Arkanor uggúa nosoli koum historically. Tóile ebar hotá aiyér de, sual aiyér de ebar. Oinno oinno musolman ziín asé Bormar bútore. Toi yián to añár báiye hoódde né, Siyad Ahmad báiye hoódde né, Borma Muslim goi de asé, ki hoiyé? Rohingya hoóde ibá hoóde Bangladecóttu goillé de. Endilla añárar muúntu hoiré ar zai no faribó. Ar zedún leháfora goijjé de Rohingyar bútore báiyain asó, honíkkar muúntu endilla ar zaito no diyó. Ibá musolman ók goi mone hoilé. Hotá híin óiye de, mani, basa cín cín, lumiyo cín cín, main tai goródde. Ibá musolman óiyore. Kiyólla ibá history no zane. Duniyar maze, Borma mulukor maze, Arkanor maze zará Rohingya asé, ítara zat, Rohingya zat uggúa baade, ar gún historically no. Borma Muslim hoddin Borma loi maiya, ítara tukkán aleg district ítara magile no faibo. Buijjó né, ítara kiyólla Borma Muslim, zator nam Borma. Dormo Islam de. Endilla aró oinno oinno zin musolman ókkol asé, Kabiya óite baiya, hín beggún tarar oinno zat loiyóre maiya. Oinno zat óite neille de musolman naki Rohingya kiyólla, historically uggúa Rohingya alek koum, Rohingyar culture alek, Rohingyar enchemo alek, Delhi thunzang alek, asuwaka alek, buijjó né? Rohingya uggúa historically Arkanor uggúa nosoli koum de tolla, oinno hono musolmane zodi Rohingyar inkar goródde óile, onorattu juab dibar hók asé. Allar kosom, añár muúntu añí hoiyóre hári zaito no di. Ibá Facebook ot ók, Twitter ók, zeçé ók, dhang dhang lekí di añí. Tui piyame, buijjó né? Tui piyame, tui kessú no zanot. Ettamai amma añára tui leila gorí sagói. Rohingya hoóde ibá uggúa Arkanor nosoli koum. Buddhist ókkole beci onor zoriya aró hókumot Borma, Buddhist lotmonor zoriya Mok ókkole Rohingyare killing kecce gorí hókumot marum goijjé de. Direct añí part part hoi di. Inkar gorí no fari, juab uddá no táki tarattu. Buijjó né? Rohingya Arkanot goli kobza goijjé de no. Rohingya uggúa Arkanor nosoli koum. Ar Rohingya Bormar no hoilé hotá misá no sóiyi. Añára Rohingya Bormar no. Borma koum Arkanore kobza goijjé de. Buijjó né? Borma koume aiyóre Arkanore kobza goijjé de. Arkan Bormar uddá no. Añí direct endilla hoói de, Arkan loiyóre tuáñra Bormar loi hono taluk nai. Tuáñra Rohingya Bormar no hoódde óile, Rohingya Bormar no hoódde óile, tuáñra Rohingya ham Arkanor tarik sa, sóiyi tamam sa goi. Lekin tuáñra Arkanor no de. Tuáñra Arkanore dhahati gorí hári loi de. Dhamiya thai gorí tuáñra hári loi de Arkanore. Tuáñra Buddhist ókkole. Tarik sa goi. Tuáñrar e bútore de asé, Myanmar tamam no dahais. Gabá tamam zer sa goi. But direct endilla hoi de. Mane juab uddá no táke. Buijjó né? Rohingya hoóde ibá tariki koum, fura Borma mulukor maze uggúa koum bana. Arkanor zominor uggúa nosoli koum. Tariki hoódde. Tuñí hoódde no, mui hoódde no. History hoódde. Ze history re duniyar super power dec uddá inkar gorí no faribo, no faribo. Buijjó né? Hár uggúa Rohingya, special Rohingya zará asó, leháfora goijjó de báiyain, héndilla musolman ók, oinno koum ók, Rohingya Arkanor no hoiyóre onorár muúntu zodi fore, ítare hári zaito no diba, juab di zaiba hámaká. Añí 1000 moto juab di héndilla. Ek hoór mati no fare. Buijjó né? Piyame kui mata añí hoiyó de lekí dite asé. Tui piyame kui mata, bumti bamti, tui tamam amma añára sagói tui. Abbe direct endilla hoi lekí dite añí. Buijjó né? Endilla házar moto lekí dite asé. Gal ekkuar boni zagói. Rohingya hoóde ibá Arkanor uggúa nosoli koum. Tui háre ki hoódde? Tuáñra Borma Muslim, tuáñra Borma, tuáñrar zator nam Borma. Dormo Islam de. Buijjó né? Kabiya tuáñra zator de Borma. Tuáñra Kabiya. Borma loi musolman loi, hé, biya cádi óiyore tuáñra neilé de Kabiya. 100 moto musolman ói goi tui. Lekin tor hono tarik nai. Tuáñra zat sailé de Borma. Oinno oinno koum asé de endilla. Cem Beni asé de ibá Cem Muslim. Keyi Beni asé de Keyi Muslim. Buijjó né? Oinno oinno Beni asé de bekkún e hékkar Muslim. Ítarar zat uggúa, dormo forok de. Lekin Rohingya Mogol loi forok, zato forok, dormo forok. Rohingya historically Arkanor uggúa nosoli koum. History hoódde, tamam hoódde, buijjó né? 1000 moto ítara bútore tamam gore, Myanmar tamam gore, tamam to buzók goi. Gabá tamam to duniyar baile to buzai no faribo. Mane oddúr dúr no zai. Uggúa Fransor uggúa tamam beyacin lekí de uggúa zibá asé Arkanor mutallek. Charles Bertrand Sau buli hoó. Charles Bertrand. Charles Bertrand hoó de Fransor uggúa beyacin. Íba zibá tamam lekí Arkanor mutallek. Buijjó né? Íba sogói bana. Bara eggúa deháile kafi. Íbare killing kecce goijjé de Mogor beyacin ókkole, buijjó né? Íbare killing kecce goijjé de Doctor M K tara, Singh tara. Guira tu tira gui tara. Buijjó né? Charles Bertrand Sau zennú asé. Bana tamam híba sogói Rohingya. Óde ibá Arkanor nosoli koum de. Kitab ibá deháile honikka mati no fare. Buijjó né? E tola foidde ó Rohingya koum. Zará special Rohingya asó, leháfora goijjó. Oinno koum Rohingyare insa goródde óile, e decítta no hoódde óile, Musolman uggwá mone hoilé, muúntu dat báñgan zuwa diba, dat báñgan zuwa diba bái, bái, en buijjó né? Take endilla mumika no hoóban. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.